Abakunzi ba Silivike mudukurikirana umunsi ku wundi, tubarabaramukije tubifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi rero turafise abashitsi, turafise abatumire baza kutuganirira. Ikiganiro cacu rero kiraza kwibanda ku kuntu umusore canke inkumi bahitamwo abafasha babo, ingorane bahura nazo. Hanyuma rero mu gutangura abashitsi bacu baratwibwira, hanyuma nibatwibwira turaheza tubandanye batuganirira uko ivyo bintu bigenda mu buzima bw'abakiri bato. Rero ndahera ku mushitsi wacu Bernard, hanyuma Silivane, ariko ntibiza kubabuza yuko basubiramwo kubibwira. Yego, turabahaye ikaze. Je nitwa Ndikubwayo Bernard, umupapa w'abana bane. Ndamaze nk'imyaka ishika irenga 10 nubatse. Hanyuma kuri ico co kuresha nobihera novuga ko bifise imigwi bivana n'igihe, ibihe bitandukanye. Nka jewe nkiriko ndaruka, ndiko ndakura, baravuga ko kuresha kera uko vyagenda hari nko kuri ba sokuru bacu, ngira si kuri n'abapapa bacu. Muri ico gihe umwigeme umusore iyo ageze kubaka, nuko abavyeyi, papa w'umuhungu na papa w'umukobwa, wasanga baba ari nk'abagenzi, baba bakunda gusangira agacupa, baba bakunda kuba bagishira inka hamwe. Kera hariho umuco bita kugisha, ugasanga n'abagenzi. Iyo bamaze kubona rero bamaze kuba abagenzi, baripfuza ko ahubwo ubucuti bwokomera, mbere bagasangira n'ubwo bucuti bwo guhana abageni. Muri ubwo guhana abageni rero, muri ico gihe umusore iyo abonye, iyo babonye ko umusore yageze kubaka, umuvyeyi w'umuhungu yarabonana n'umuvyeyi w'umukobwa, hanyuma bakubaka inzu. Umuhungu ugasanga ntazi n'uwo mwigeme, n'umwigeme nyene ugasanga ntazi n'uwo musore agire yubake urugo. Muri ico gihe barategura umunsi bakazobonana. Uwo munsi rero bagashinga isango ry'umunsi bazomushirira umugeni, bagashira wa musore wa wa muvyeyi w'umuhungu. Isango rero iyo igeze, umwigeme baramutegura bakamujana bakamushira muri ya nzu ya wa musore. Umusore hari aho yaba yiriwe mu bikorwa, hari aho yaba yiriwe kuragira inka, canke yiriwe kurima, canke iyo bamutumye. Atashe rero yasanga hariho umushitsi bamushiriye mu nzu, ugasanga ntanamuzi. Ico gihe urumva ntihabamwo kuresha. Bukeye bakararana, bukeye baza gutwikurura. Ikindi gice kigira kabiri nivyo numva hamwe noba nagize aho nihenda gatoyi, nkumbure abakuze mu makomantere mu byo bazoshikiriza bazoheza baduhe umuco kugira ngo tugumane tumenye ako karanga ka kera. Ibindi bigira kabiri ni uko ku ntambwe igira kabiri naho nyene, uko navyumva novuga ngira nko ku bavyeyi bacu canke abari imbere yacu, hari umuco yuko habaho umuranzi, ugasanga ba inasenge, inshuti, abagenzi bakaranga umukobwa babonye cane cane mu bikorwa yakora. Muri ico gihe mu kumuranga, mbere wanashaka baja kumuraba bariko baratata, bagenda mu gatondo kare bakaraba ko uwo mwigeme ataryamira, ataguma yiryamiye mu nzu, ahubwo uwo mwigeme bakaraba ko azinduka gukubura urugo, nimba hariho inzoga, hariho urwagwa, bakaraba ukuntu yakira abantu. Muri ico gihe rero niho bashima umwigeme, hama bakamuraba kwaja kurima azi gufata isuka. Ari naho kera waca usanga n'abana b'abigeme mbere babakuye mu mashure, batagiye ku mashure, abana bakabakura ku ishure bari baciye ubwenge, bagaheza ugasanga babajanye muri iyo mico yo kurima. Muri ico gihe ntibagomba guha agaciro umwana w'umukobwa ko yoja kurima, ko yoja kwiga, ko yoja ku mashure, ahubwo bakamuha, bakamurabira, bakamushima ku bikorwa akora. Muri ico gihe rero baraheza wa muhungu, wa musore ageze kubaka, naho nyene biciye kuri wa muranzi, bakamurangira wa mwana w'umwigeme ari mu bigero. Hanyuma wa muranzi yararanga aho hatumbereye. Kenshi bararabira no ku matungo, hariho abarabira ku matungo, ugasanga umwana w'umukene baramukengera, hagaheza abana b'abatunzi ugasanga nibo mbere bagiye kubakana. Muri ico gihe rero yaraheze akagenda umwana w'umusore akajana n'umugenzi wiwe yaba yizeye, bajya twita ba parrain uwo munsi. Hanyuma wa mwigeme nawe bakamusangana uwundi mwigeme w'umugenzi wiwe, bagaheza bagatanga ico bita urunwano, twari uduhera dukeyi amuha, amwereka ko ari bagize ibyo basigaye bita ubuunye fiançailles. Hanyuma nuko rero byaca bigenda, mu nyuma bagategura urubanza, bagaheza bakubakana. Aho biriko turiko turarukira rero, nka jewe mu gihe imyaka y'iwacu aho twari tugeze kuresha, nuko hari hageze aho baja gutembera, bagenda gusangira icayi mu bubare, mu maresitora, hakabaho gufungura. Hanyuma bagaheza mugategura, mwebwe arimwe mubyishakiye, mugaheza mugategura urubanza, mukamenyesha abavyeyi, aho kera abavyeyi ahubwo aribo babafasha muri ibyo bintu byo kuresha. Naho nivyo nashobora gushikiriza. Hanyuma aho twoba twibagiye canke twihenze, mu ma commentaires yanyu, mu byo muja gushikiriza, muraja kudukebura, nkumbure tumenyereho byinshi. Murakoze cyane. Nuko Bernard, turagushimiye cyane, twumvise uzi ibintu bya kera byinshi. Twizere yuko uzotuganiriza no ku bindi, numvise imico ya kera uzi myinshi. Reka rero tubandanye kuri Silvane, nawe atubwire, atuyagire nyine muri iyo ntumbero. Jewe nanje reka nibwire abantu bakurikira Silivike, nitwa Hicintuka Silivani. Hanyuma ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose. Yego, ndanezerewe no guhura na Bernard. Tuyagiye ibintu byinshi cyane ku bya kera. Jewe ibya kera si ngira ntanduta Bernard, mugabo numva umenga arabizi kusu. Arabizi cyane. Ewe, urabizi cyane Bernard, ibintu bya kera rwose. Jewe sinovuga ntinzi ibya kera rwose nk'ibyahejeje kuvuga ko hari ibyo nagiye niga mu ishure, hari ibyo nagiye numva bavuga abantu, hari n'ibyo nabonye. Rero jewe reka mvuge gatoyi ku byo nabonye no ku byo mbona n'ubu unye. Ego, guhitamwo uwo mwubakana si ibintu byoroshe, ntibyama byoroshe iminsi yose, kuko ni umuntu muba mwizeye kuzobana ubuzima bwanyu bwose. Hanyuma rero kugira ngo ubone uwo muntu uvuga uti ubu ndamuhisemwo muri benshi, ntibiba byoroshe. Uri nk'umukobwa, reka mvuge uri umukobwa kuko ndi umupfasoni, ndi umudamu, ndubatse nanje, mfise umushingantahe n'umwana, maze imyaka 15 nubatse. Wumva yuko atari mike kandi si myinshi cyane. Rero ingorane abigeme bahura nazo mu kuronka uwo bubakana ni nyinshi. Hari igihe uba urikoreshwa n'abantu benshi, hama ukagira ikibazo cyo guhitamwo. Hari n'abandi mpora numva bavuga ngo barabuze ababaresha, ukayoberwa uti: "Mbe basha, ko ntaronka uwundesha, nuko ndi mubi, nuko mfise imico mibi?" Ugasanga biragoye gutora. Mugabo rero hariho n'ibyo abo bigora guhitamwo kubera ko baba bafise nk'abantu benshi babarondera, hanyuma bikanavana n'ico nokwita critère wewe wihaye, uvuga uti: "Jewe nshaka kubakana n'umuntu ameze uku canke ameze kuriya." Ibyo abantu bafatira ko biba bitandukanye. Hari nk'umwigeme avuga ati: "Jewe shaka umusore muremure," uwundi: "Shaka uwirabura," uwundi: "Shaka umuzungu," canke "Shaka uwuva mu gihugu iki n'iki, shaka uwuva mu idini iri n'iri." Ugasanga rero umwe uvuga uti: "Jewe ndifuza wo mu idini iri," abenshi ugasanga bifuza nk'aho basengera, kuronka uwo basenga hamwe, ugasanga ntibamurose. Ariko rero ibituma umuntu aronka uwo bubakanye bitoroshe ni byinshi. Niko novuga ntibyoroshe guhitamwo na gatoya, ego. Nuko bashyitsi bacu, turabashimiye cyane ku byiyumviro byanyu no ku bumenyi mufise mudusangije. Twebwe ibyo bintu ntabyo twari tuzi. Kandi ni ukuri turabashimiye cyane ko hari ibyiyumviro byinshi muduterereye. Rero nashaka ndababaze: mbega uko umuntu yifashe mu buryo bw'ubutunzi, hariho icyo bishobora kumuberamwo intambamye kugira ngo aronke umufasha canke bamufate nk'umufasha? Ko ndavuga umuntu afise ico atunze kigaragara, gifatika, hari ico bigira? Ababura abafasha barashobora kubabura muri ubwo buryo? Turahera kuri Bernard, atubwire niba hari ico bigira bituma umuntu ataronka umufasha kubera aho yikora ari hato. Yego, kenshi iyo afise amikoro make, amikoro make ni ukuvuga ubwo buryo, ayo mafaranga. Hari abafatira ku mafaranga, hariho abakobwa bageze mu bigero. Iyo umusore agiye kumuresha, akamuresha wanashaka akagenda afise uburyo buke, kenshi abigeme niyo nawe nyine atanu uburyo yoba afise canke abufise, ni ibi mugenzanje Silvana yarahejeje gushikiriza, ni uko hariho aba barihaye intumbero tujewe umuhungu nzo tuzokundana azoba afise, muri ibi bihe tugezemwo, azoba afise ubutunzi, azoba afise akazi. Nimba akazi aha, hariho abahora bavuga azoba ari umu officier, haje umwigisha ngo sindamwemera. Hariho abashiraho bati azoba akora mu ibanki. Ugaca usanga rero benshi wa musore agiye nta buryo araronka, aracarondeza, ugasanga abigeme baranababenga, kenshi baranababenga, ugasanga ibyo nibishika. Hanyuma ahubwo hari n'aho na wa muhungu, wa musore asubira akaronka uburyo cyangwa ubuzima bugahinduka, kenshi ubibona mu nyuma akubaka urwiwe n'umwigeme yamwemereye wundi. Hanyuma ukazobona mbere aho wa umwe yagenda kuresha, ugasanga asubiye kuvuga ngo agasubira ico novuga kwicuza, amwirondeza kandi atakimurongo. Ibyo rero kenshi birashika, n'uno munsi birashika, aho abantu aho kuraba uwo bakunda, bakunda ibintu. Ko murakoze namwe. Silvani, sinzi ko mwagira ico mumwunganiye. Je Bernard. Nanje ico nobivuga ko nuko kiretse ko hariho abakobwa usanga bakunda amaronko, hari n'abahungu muri ibi bihe nabo nyene baraba bati: "Mbega urya mukobwa wewe niyazi wanje, nkamugira umufasha wanje, azomfasha iki mu rugo? Azoba azanye iki? Azoza kuba uwicara mu nzu gusa arya ibyo je narondeye?" Navyone ubu unye birahari. Ikindi naco nuko hari n'igihe umukobwa, navuze nti jewe ndavuga ku ruhara rw'umukobwa, hari igihe ab'iwabo w'umukobwa nabo nyene usanga ari abantu bakunda ibintu. Nk'umukobwa ugasanga wewe yirabira umuhungu akunda, agashira imbere urukundo, mugabo ab'iwabo ugasanga bashize imbere amatungo. Kandi nk'uko Bernard yari yabivuze kare, nimba nabyumvise neza, yavuze ati kera hariho abaraba urugo batunze inka, abafise amatongo, bafise amatungo. Urumva n'ibintu byamye hose, iby'ubu gusa. Rero hari no muri ibi bihe hariho ababyeyi usanga bankira abakobwa babo bati: "Ntuzoja kurya muhungu, nta kazi keza afise, nta iwabo, nta mafaranga bafise, uzoja kugorwa, uzoja kubaho nabi." Ugasanga rero ibyo bintu biratumye umukobwa atubatse n'uwo umutima wiwe wifuza. Nizo ni intambamyi mu gushinga urugo, yego. Nuko turabashimiye cyane ko mwatuganirije. Twizere, numvise iyo ngingo ari yofata igihe kirekire. Nibaza yuko mwatwemerera kuzosubira kwitaba ubutumire bwacu mu bituganirire. Hanyuma abakunzi bacu ba Silivike TV, turabashimiye cyane kuba mwadukurikiye. Aba batumire bacu tuzongera tubasabe bagaruke batuganirire kuri iyo ngingo, kuko turafise byinshi twobabaza. Hanyuma muri commentaire muduterere ivyiyumviro, munadusabe n'ivyo twovuga ko, hanyuma mubisangize abandi, batugirire s'abonner, batugirire partage, batugirire j'aime, hanyuma na notification. Murakoze, muhezagirwe, Imana ibahezagire, mugire umunsi mwiza. Murakoze.